Decidí conducir una milla por la carretera y fue entonces cuando todo el viento pasó y fue horrible. Volver a este lugar ahora por primera vez, sabiendo que yo estaba aquí y que todo está destruido, es impactante. Can we pull it up too? We got to get that car that is installed.